Polski zespół w posiadaniu piłki. Wolno na razie, wolno, piękne zagranie na lewą stronę, sam na sam, gol! Gol! 2-0! Polska najlepsza jest, Polska to jest potęga, Polska już mistrzem jest. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Idzie teraz od nas, jest na pole karne, proszę Państwa, gol! Gol! 7. bramka na Mistrzostwach Świata. Wspaniała sprawa. Jeszcze raz ta sama sytuacja być może zostanie powtórzona. Sędzia pokazuje na środek. Radość olbrzymia. Mistrzem świata jest Polska, Polska najlepsza jest, Polska to jest potęga, Polska już mistrzem jest. Mistrzem świata jest Polska, Polska najlepsza jest, Polska to jest potęga, Polska już mistrzem jest. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. No, pole karne coraz bliżej. Trudno mu teraz... Tak jest, gol! Trudno mu było przerzucić piłkę na prawą nogę, rąbnął więc lewą i proszę Państwa, w drugiej minucie, drugiej połowy Polska uzyskuje bramkę. Jeszcze raz ta sama sytuacja. Mistrzem świata jest Polska, Polska najlepsza jest, Polska to jest potęga. Koniec meczu! Proszę Państwa, no, jest. ponad 50 lat czekało polskie piłkarstwo. Sport najbardziej lubiany przez wszystkich nas w kraju. Polska reprezentacja piłkarska